haciendo un sin de algunas cositas que me compré. Y una que esto que ya lo usé, o sea, todo esto ya lo probé antes de grabar, obvio. Son como esponjitas mini. Estos son más para la hoja. Ahora lo vamos a probar bien. Este que es una normal. Y bueno, vamos a empezar. También estos dos son como, este es como el que tenía, que se me rompió, por cierto. Es uno nuevo. Y acá tiene un mini gloss de frutilla. Esto sabe riquísimo. Este estuvo en el video anterior, por si no lo vieron, pueden ir a ver. Entonces, la piel ya la tengo hidratada. Ya lo tengo hidratada. Pero por los dos no me voy a poner más. Esto ya sabe. Mi crema, esta me encanta. Porque es súper hidratante y con poquito ya es mucho. Es muy aceitoso. Y me la recomendaron los médicos. Porque, bueno, los dermatólogos en realidad. Porque yo soy alérgica raramente a cosas raras. Que para gente prácticamente sería normal. Pero para mí no. Es súper bueno. O sea, no hay mejor crema que esa. Ahora ya que la estoy probando y encima ahora me tengo que preparar más. Porque me broté de más. No sé si se puede ver. Pero porque yo no puedo estar bajo ese brote personal. No lo puedo poner abajo de los árboles y estar cerca de la naturaleza. Porque eso hace que me brote más. O sea, no es el sol ni el calor el problema. Bueno, en realidad sí también. Pero más es las plantas. Entonces vamos a ponerme mi corrector de siempre. Este creo que ya me tendría que comprar otro. Pero todavía está lleno. Bueno, un poco. Pero esto voy a usar. Este me gusta porque cubre bien. Y cubre bien. Obviamente que esto después lo relleno, ¿no? Este cubre bien. Y es de mi tono. Entonces me queda todo parejo. Todo parejo. Vamos a poner un poquito. ¿Por qué no? ¿Por qué no? Hay que decir que sí. Entonces vamos a usar una de esas esponjitas chiquitas. Y vamos a empezar. Me voy a matar la cámara. Sí. Y ahora de este lado, así. Y ahora en los palos. Sí. ¿Se entendió? Este, vamos más para rellenar. Que es súper incómodo. ¿Pero por qué? Porque mira, uno se ve. Uno se ve. Pues tranquilos que algún día voy a hacer otro. Algún día no. Ya soy estudiante ahora. Hay que tomarlo como ya acepto. El rubor de siempre. Este me gusta. Porque yo soy una loca. Pero extremadamente loca de los rubores. Entonces, Y encima ahora aprendí a hacerme la nariz. Los ojecitos para arriba. Además de este se va como que está súper lindo. Queda súper bien.
Y en el sol se ve muchísimo mejor. Y ahora, como ven, como me puse el rubor en la nariz, obviamente no va a quedar así, ¿no? Porque vamos a poner un dedo aquí. Y ahora ponemos hasta ahí. Entonces, con una esponja grande vamos a sellar ese maquillaje que con esta esponja no tendría que ser. Así. Tengo un espejo adelante. Me pongo bastante en las partes. Sí. Ahora en la nariz. Vamos así y así. Ahora me reposo un poco el rubor porque el rubor queda sellado. Y baja mucho el fuerza del dedo porque el color porque ahora que me pinta el pelo es muy difícil conseguir un nuevo make-up que quede con todo esto. Entonces acepto críticas obvio. Este iluminador es súper lindo. Ilumina bastante, queda por mucho tiempo. Y es súper lindo. Llenito de cosas, pero bueno. Ahora sí, vamos por lo bueno. Todavía no lo usé. Pero vamos a ponernos. Tengo muy lastimados los labios. Porque no sé. ¿Por qué? Yo no sé. Ay, que ya se me rompió. Qué unboxing tan bueno, ya se me rompió. Ay, ya se me rompió. Bueno. Ay. Es súper bueno. Qué hermoso. Se me, ya se me rompió. Perdón. Ah. Bueno, lo guardo así por separado. Ay, disculpa. Me quedaría. Todo lo que uso ya lo tengo ya muy guardado en la memoria. Porque son cosas que siempre usé. No que siempre usé porque cambié mucho. O sea, mi make-up de hace unos años atrás no es el mismo que ahora. Porque tengo 15 años. Entonces iba como muy cambiando mucho de maquillaje, de make-up también, o sea, de todo. Porque ahora ya no uso base, uso corrector. Antes usaba múltiples cantidades de rojos y ahora como que lo sé manejar un poquito más. Y los iluminadores ya no me apoyé tanto, porque hace 2-3 años atrás estaba empezando el mundo del make-up.
Entonces, ahora ya lo voy planificando mejor, o sea, ya lo voy manejando mejor a como lo usaba antes. También ha cambiado mucho la forma de hacer maquillaje, que antes usaba muchísimo más labiales, más esto, más lo otro, y ahora prefiero usarlo hidratante, gloss, ya está. El pelo lo mismo, o sea, el pelo es algo muy difícil, porque yo cuando era bebé era sumamente caro, o sea, sumamente dura, parecía nada. Pero poco a poco se fue creciendo, hasta que un día decidí entre sacarme para que sea más liviano. Se me terminó quemando todo, me lo pinté de rojo, como por casi 6 meses. Después se me quemó todo y ahora estoy como... Sigo con el mismo corte de mi primer video porque todavía es como que va creciendo y lo voy cortando un poquito para que se vaya un poco lo quemado. Pero bueno, la cosa es que todo ha cambiado. El 2025 fue uno de mis peores años, la verdad. Pero en 2026 se vienen cosas nuevas. O sea, el 2026 lo voy a usar muchísimo para nivelar, porque yo voy a estar en mi 4º año de secundaria. Pronto vamos a estar estudiando una carrera de modelaje. O sea, ya el año que viene ya empiezo la carrera. Empiezo la carrera de modelaje. Tengo que empezar 4º y después de terminar la carrera de modelaje tengo que empezar a planear mi viaje a Bariloche, porque yo voy a estar en 5º cuando termine la carrera, en 5º o 6º año voy a terminar la carrera de modelaje, voy a tener que empezar con el viaje y después me van a estar acompañando a buscar agencias de modelaje muy pronto. Pero por ahora vamos a ir disfrutando el proceso, el proceso de cuidar el pelo, la piel, nueva evolución de los make-up, nueva forma de ser yo, o sea, muchas formas. Y vamos a ir disfrutando el proceso hasta el día que llegue a conseguir la agencia y que logre ser modelo, porque yo voy a ser modelo. Yo soy estudiante de modelaje, ya lo doy por aceptado. Una de ese es mi objetivo, por eso voy. Y si no lo logro, me voy a deprimir mucho. Pero es que lo voy a lograr, porque yo sé que lo voy a lograr. Yo ya doy por el hecho de que voy a ser estudiante, me voy a recibir de modelo y voy a trabajar de modelo. Hasta lograr irme al país y poder hacer una nueva vida en otro país. Lejos de todos los viejos traumas. Así que quiero mucho. Nos vemos en el próximo video. Y próximamente estaré haciendo los últimos videos del año. Así que no se los pierdan. Quiero mucho. Suscríbanse. Bye.